Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djamas 12 di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamas 12 di ougùstùs. E título ta Awa for di baranka. Den desierto bo mester di hopi awa. Dios a enkargá di e problema aki, ounke e pueblo tabata pleitadó, no tabata konfi'é i inkluso a pone su kapasidat i boluntat pa duna nan awa na prueba. Den nan inkredulidat nan a wak bèk na Egipto. Nos ta bai lesa Éksodo diesshete, un te ku shete, ki lès e hendenan mester a siña for di e suseso aki. E ta bisa, E ora ei henter e kongregashon di e yunan di Israel a sigui biaha di un lugá pa otro bai for di e desierto di Sin, segun e òrdu di Señor, i nan a kampa na Refidim, ma no tabata tin awa pa e pueblo bebe. P'esei e pueblo a pleita ku Moises i a bisa, Duna nos awa pa nos bebe. I e Moises a bisa nan, Pakiko boso ta pleita ku mi? Pakiko boso ta pone Señor na prueba? Ma ayanan e pueblo tabatin set di awa, i nan a murmurá kontra Moises i a bisa, Awor, pakiko bo a saka nos for di Egipto pa mata nos, nos yunan i nos bestianan ku set? P'esei Moises a sklama na señor, bisando, Kiko lo mi hasi ku e pueblo aki? Djis aki nan ta piedra mi. E ora ei Señor a bisa Moises, Pasa bai dilanti di e pueblo i hiba algun di e ansianonan di Israel huntu ku bo, i kohe den bo man e bara ku bo a dal riba Neil kuné, i bai. Mira, lo mi para bo dilanti aya riba e baranka na Horeb, i lo bo dal riba e baranka, i awa lo sali for di dje pa e pueblo bebe. I asina Moises a hasi den bista di e ansianonan di Israel, i el a yama e lugá Masa i Miribá, pa motibu di e pleitu di e yunan di Israel i pasobra nan a pone señor na prueba, bisando, Señor ta meimei di nos, sí òf nò? Moises a yama e lugá Mashav, ku ta nifiká prueba, i Miribá, ku ta nifiká pleitamentu. Señor a duna e israelitanan awa apesar di nan inkredulidat. E dos nòmbernan aki mester a rekordá e israelitanan pa no pone Dios na prueba i pa no pleita kuné. Hebreonan 37, ocho i diesinku. Nan a kuestioná Dios su presensia meimei di nan seriamente. Ounke nan a mira hopi evidensia tangibel kaba di no solamente su presensia, pero di su poder i outoridat. Moises a dal e baranka, pero tabata e Yu di Dios ku tapá den e pilar di nubia a para banda di Moises i a laga e awa ku ta duna bida kore. No solamente Moises i e ansianonan, pero henter e kongregashon ku tabata pará na un distansia a mira e gloria di Señor. Pero si e nubia a kita, e brio teribel di esun ku tabata biba den dje lo a mata nan. Esei ta palabra di Ellen G. White den The Patriarchs and Prophets, página 298. Awa ta simbolisá bida pasobra sin awa No tin bida. Kada sèl den nos kurpa mester di awa. Nos mes ta 60% awa. Inkluso nos wesunan ta komponé parsialmente pa awa. Pues, proveé awa pa nan den desierto tabata señal pa e israelitanan ku Dios tabata perkurá pa nan nesesidat i ku nan por a konfi'é. Pero, atrobe, nan mester a obedesé. Hopi siglo despues, Pablo, den Promé Korintionan dies kuater, ta rekordá kreyentenan ku e eksperensia di e israelitanan den desierto tabata úniko. Kristu mes no solamente a guia nan, pero a proveé awa pa nan, Salmo shete ocho, diesinku i shen seis seis, i a kumpli ku otro nesesidat spiritual i físiko. Pablo a proklamá, E baranka ei tabata Kristu. Pa nan, Kristu tabata e fuente di bida i e dunadó di bida eterno. Manera un baranka ta sólido, asina Dios a guia su pueblo firmemente. Hende por konta kuné pasobra e no ta keda sin kumpli ku su promesanan. Kua ta algun kos ku aworakí bo mester konfia Dios kuné? Kon bo por siña someté na su boluntat i warda pa e aktua na su tempu? Dikon no ta semper esaki no ta asina fásil pa hasi? Amèn, amèn, ruman. Esaki ta e lès di djamas diesdos di ougùstùs. Danki ku bo tune ku nos por a studia e lès aki tambe huntu, Awa for di baranka. A kumpli? Sí, m'a kaba ku e parti di mi. Ora mi ta verwagt ku abo lo hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si un kos ta stroba bo ku bo no por sali afó, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui e mesun jeitu di tur dia i keda di chun, pasobra kada un ta un kandela. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.